Loj kawg nkaus li, zoo tso nyuj tshaj plaws li. Los ob kob nag peb kob nag xwb ces tej nyom ces ntsuab siab xiab xwb, txij nkaus duav tas li cov nyom no. Zoo tso nyuj noj tas tas li tab sis mas tsis tau khoom cab nyuj tuaj, tsis tau khoom kho loj kab li. Xyov pob pem no yog teb tshiab, teb tshiab tab sis mas hav kis toj kis pes kub hnyiab xwb ces tseb lawv cov tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Fab fab thiab tseem ua tab tom nim no txij hauv caug xwb ne, ho cov hauv no mas loj, zoo tso nyuj lawm. No cia tseb rau tej nyuag hav kub hnyiab xwb ces nyom tu ploj tu plig no tiag tab sis mas kuj yeej ok kawg thiab. Nyom yeej zoo kawg thiab tab sis mas tsuas yog hav kub hnyiab xwb ces nws me ntsis fab. Tuab rau lawm. Zoo kawg li thiab. Npaj zaub nyuj teb nyom tshav nyuj. Kawg tu nyuj tu tsiaj tu txhu lawm xwb lauj. Nyom ntsuab xiab xiab puag tom xwb. Dav fo thiab tab sis mas nyuj kuj coob thiab. Cia seb xyoo no puas txaus noj li cas, tsis txaus noj li cas no ces lwm xyoo yuav luaj sab pub nram no rau sab tim no thiab sab qhov no sab pub nraud. Ntau kawg, ntau kawg tab sis mas fab kawg li thiab. Nyom loj tas siab. Muaj tej qhov kub hnyiab uas muaj ceem zog ces tej qhov no kuj tsis tshua fab thiab. Tej qhov no, tej qhov tsis tshua kub hnyiab no ces fab kawg li, tab sis mas kuj ok thiab. Tej zaub nyuj xwb ces ok kawg. Pub no lub tshav uas cov nyom loj thiab lub tshav uas ua tau ob xyoo no nyob saum no. Ub, txhua siab kawg li. Cov no puav leej yog tsev tshiab tag nrho na cov no. Tsev tshiab tag nrho xwb. Zoo kawg thiab ok kawg nej nyom. Los mus thaij cov uas nyom laus rau peb saib. Cov mas loj, zoo tso nyuj. Tej zaum hnub puav no tas lub rau hli no xwb ces tej zaum yuav tuaj kho loj kab ces yuav ntaus cov nyuj, coj cov nyuj tuaj nyob pub saum roob no na. Ub, qhov no dav kawg. Thaij li no mas dav kawg tab sis mas av tiag tiag mas av tsis dav na. Av ces ua kab ua kuag pob zeb, kuag lub xwb, pob zeb no mas loj heev. Tej tias pob zeb taub hau ntxhw no tab sis mas tseem loj tshaj lawm. Loj ub, cov no loj tshaj plaws. Cov no ces twb txij nkaus yus no duav na, yus mus sawv ces txij nkaus duav. Loj kawg, dom nti xwb. Xav mus rau puag hauv tab sis mas mus rau puag hauv kuv laj laj nce los ces, tab sis no nej saib xwb xyoo no yus lub npaum li xav ces yog qhov no ntag lawm xyoo no. Qhia nej sawv daws yus lub npaum li xav ces yog thaj no lawm xwb ntag lawm. Nkaus puag sab tim no qhov no pab mas li uas theem uas txij cov pob zeb no rau puag nram no, rau lub pob zeb loj loj txij cov pob zeb no rau sab nram no no ces pab mas li uas thaj tsam 1 hais taj tawm rau 2 hais taj ntawd na. Kuj yeej tsis ntau heev thiab tab sis mas pob zeb ntau dhau lawm ces chaw av cog zaub cog nyom tsawg tsawg xwb. Phwb thij mas yeej dav tsis tsawg thiab tab sis mas yog pob zeb ntau dhau lawm ces cov av hauv tsawg, ces nyuj tsis tshua tau zaub txaus noj pes tsawg na. Tseem ceeb mas yog ntuj qhua, ntuj qhua ces nyom tuaj tag nyom daj rhuv ces nyuj tsis tau zaub noj li. Rov qab nce qhov no puag saud mus xauj uas cov puag saud. Txog lub pas tas mas lub puag hauv ntoo sab hauv. Pem no los tsis kam nyom loj tas siab nrho thiab. Sab kawg nce hauv los, zoo tsaus nyuj kawg. Tab sis mas xiam qhov pheej mus ua zog, pheej mus ua zog thiab tsis muaj neeg khoom tuaj luaj ces pam rau lawm na. Hauv no los nag thiab mas nyom mas zoo tas siab nrho. Tej koog no ces ntxhov phoov xwb, loj tiag tiag hnub. Kuv tuaj luaj luaj ces niag hauv paus nroj no mas twb tsis tau loj mus no lawm. Mus hauj lwm tau ib as thiv no los kiag xwb ces ntxhov phoov xwb. Koog kuv luaj luaj no ces zoo tshaj plaws li. Tshuav tej koog fab zog fab zog pem toj uas tsis tau khoom tuaj luaj no ces nyom tsis tshua loj, tej qhov fab dhau sab tom no los yeej cog nyom tag nrho tab sis mas nroj muab laus tag lawm, nyom nyob sab hauv xwb ces pom tsis tshua zoo, pam dhau lawm tsis khoom tuaj. Ntsia video no mas dav kawg, tshav loj kawg tab sis mas tiag tiag me me xwb na. Pab tom no zoo tso nyuj lauj. Yog txhob ua tseb cov nyom tshiab rau sab tom qhov puas tas kuv coj peb mus saib saib sab pub tom no ces tej zaum yeej cab nyuj tuaj tso rau na tab sis mas ho xyoo no ho tseb cov nyom tshiab thiab ces tsis tau laib tso nyuj rau na, rau qhov tsis tau kem, tsis tau muab kem ua ob peb lub. Yeej ua ob lub lawm tab sis mas ob lub no ces ib lub ho dav dhau lawm ib lub ho nqaim dhau lawm no na. Ces tej zaum yuav muab kem ua li uas peb lub, muab lub dav zog ntawd nqaim ua ob lub no ces tab tom rau qhov nyuj tsis coob thiab ces yog muab kem li ntawd mas tab tom cov nyuj nyob. Cov nyom no ces a xais ntuj nag nkaus xwb na, ntuj qhua ces yeej tsis muaj noj li na. Yog tias yus ua tau dav dav ntuj nag es nyom zoo zoo nws noj tsis tas, ntuj qhua mam li noj cov daj no mas laib. Ho yog hais tias ua tsis tshua ntau no ces txaus noj ntuj nag xwb, ntuj qhua yeej tsis tshua txaus nyuj noj pes tsawg na, tej nyuj tej nyom no. Tsis muaj sij hawm tuaj luaj li, fab kawg, nyom zoo tas siab tab sis mas fab dhau. Ua ib yam ces plam ib yam li, pheej mus ua zog thiab, ho yuav ua tej tshav nyuj no thiab, ces mus ua zog khwv nyiaj lawm ces yuav plam liaj plam teb thiab lauj. Ntau kawg kiag. Puag nram no, kuv yuav mus qhov no puag nrad, kuv tso kuv lub mos taus nyob rau nrad ces kuv caij mos taus qhov no, taug kev qhov no mus rau sab puag nraud no, ces tshuav ib qho nyob sab puag nraud thiab. Kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab puag nraud seb nyom luaj li cas, tseb tag ces khiav mus ua zog lawm ces tsis tau los. Ces twb mus tau ib ob lub as thiv no ces kuv mus xauj seb uas sab nraud nyom ho luaj li cas ntxim li puas tau zoo tso nyuj. Rau qhov sab nraud no mas tseb tom qab cov no, cov no twb uas txij qhov cuag tas li no lawm no ces tej zaum sab nraud tej zaum nyaj yuav luaj no thiab, tsis luaj no nyaj yuav me los me zog me ntsis me ntsis xwb ces mus sim ua sab nraud tso. Kuv lub mos taus kuv muab tso no no. Caij lub uas zoo nraug no tuaj xwb na, tuaj liaj tuaj teb ces caij cov tsis muaj khaub ncaws li no xwb na. Caij les npauj cov tsis muaj khaub ncaws li no xwb lauj. Peb mus saib sab puag tom seb zoo cas lawm.